kapalo. Ari bada kato lah datang cupak bak nini lah sanang ati kami nyo lai tu. Batua kini nan ka pulangkan juo kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak. Nan namo mudo nan kakak, ayam nan barinduak, karakok nan junjuang. Guru, saratuih mudo nan kakak, rapek nan bakapalo, ayam nan barinduak, karakok nan bajunjuang. Iyo bana lah, lah saragi nan bak kain. Lah sagumpa nan bak panah, hanyo lah tu. Sakian nan ka baiak nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, hanyo lah tu. Tuak lelo tu, ah. Bilang itu dahulu, hanyo lah tu. Ari bada kato lah saragi nan bak kain, lah sagumpa nan bak panah, ari ba kini bak mulai bak sudah. Iyolah kami tabang pulo dari pangka Datuak lelo tu, ah. Baitulah tu.